Okurugiirira ahari Basemera, akaija kumanyisibwa ku Byembabazi yaagurize eitaka ryabo omu kwezi kwa munaana omwaka oguhweire obwo atamugambiire. Ekyo kirabaasa kugaruza obusingye bwangye. Nandenda ngu esente nanye ndye ngu abaana bakwate turonde esente tuzigarurize ogwe nyakugura bwo akagura mu nshobe tuzimugarurize ku aheza kuzimugarurira reero tutebenkane omushaija aikirize tugire obusingye nk'oku kwatushangirwe kare kwatushangirwe turi munda ori aranteera buri izooba nyowe akanteraho n'emirundi eshatu nyine enda banyegura bantwara ow'eigwaro obumwe chairman w'akakiiko ka kabiri niwe yanyambire nkabire bantwara ow'eigwaro mbwenu eryo yakiraga kunteera kwonka eryo ntabifire ahabw'okugira ngu n'omuki omushaija ou wazaire nawe oraguma nawe. Basemera naagira ngu bwanyima y'okuguzibwa kw'eitaka eri omu Bushobobo, akagyezaho kuhikiirira abeebembezi batari bamwe na bamwe kumuhwera beitu byona bikaba ebya busha. Nangwa bitakagiire hare ku yaarize kukiguza, naamugira aho we naaheza kubimara naamugira mushaija we enju ku eshenyukire ahobwe tokwata okareeta amatafaari n'omusheenyi na simenti twaza tukombeka ahu turaahereze turashusha twongyereho akandi ago akandi ahu naabombesize amatafaari yangira ngu naijuka kweshweka bwasheeshire yaaba ari kweyangira. Aho niho naayibukire ndeeta abo bataka barabizamu aragumaranga aragumaranga abataka bakahitsya emirundi eshatu nabo bareejaranga. Ogu naagira ngu obwahati enkwatanisa omu ka yaabo tekiriho ahabw'okuba obwire bwingi nibabumara omu kuyomba hamwe n'okurwana. Mbwenu twakura turi basoobaso turabonabona basoobaso twakura na shwenkuru yaaba ariwe yaatworora ku yaamazire kufa hati twagaruka muka twagira ki twashutama. Kuruga obwe baaguma bararyana baso ku baamazire kuguma bararyana mbwenu omukaikuru yaaremwa kugira yaagira ati nshanaga abaana bangye ngire ki ngyende obu baahikire aha kambi ngire ki mbeere nabo. Twaguma nawe turamutwariza nk'oku ari turaraara aheeru turaraara omu kibira. Abeebembezi b'ekyanga eki nabo nibagira ngu enshonga z'abantu aba zibaruhize. Enshonga zaabo warazishutamiremu nka chairman? Nyowe nka chairman tinkazaga mu nshonga zaabo ahabw'okuba eby'amataka nyowe tibirankwataho. Endagaano ei baragamba ngu y'okuguza eitaka iwe okagisayiningaho? Nyowe tingisayiningireho. Ekasayiningwaho oha? Tindamanya ahabw'okuba endagaano abagirimu tindabamanya nyowe. Kare we aine nk'okuhangirwe nk'omuntu itwe tukakura turabonabona araturabonabonesa turi na mukaikuru yadde ngu atute n'omu ishomero nyowe nka ahi mbeire nka hati nkakoma n'omu kyakataano ku wambuuzaga n'ekitabo kugira ati katabuka omutwe ekirikunshasha kyona eri itaka maama abaana abakunzireho kwega nimwe yaariha ki school fees na n'akamere k'okubariisa tuba turi haihi twahurira ngu yaakigurize mukumubuuza shi muzeeyi waagurize nka bata Ati reero ati muze kutegyeka eby'owaanyu, eby'owangye mubigire ki? Mubireke. Beitu we Byembabazi naagira ngu tihaine omuntu weena oine orusa rw'okumuremesa kuguza eitaka eryamuhairwe abazaire be. Eriba rishya akarigura. Yaarigura ahariiwe. Niinye naarimuhaire n'eryangye. Tibashemereire kumuteganisa eitaka nkarimuha. Kandi ku barikugira ngu okariguza otanankire ngu otabagambiire. Ndikwataine nawe obuhandiikye buri aha. Naabagambira nti murabe omu ofiisi ya IGO muze kwihayo obuhandiikye mbusigire omu ofiisi. Okurugiirira aha kucondooza okukozirwe omu Uganda, ebicweka kyenda ahari igana by'obutaikirizana omu maka nibureetwa enshonga z'eitaka. Amakuru aga gashakwa Job Namanya.